Le Qui est-ce qui sait tout numéro 1. Un ronflement peut être aussi bruyant qu'un camion qui passe. Oui, quand vous dormez, vos muscles et tissus se relâchent. En inspirant, l'air doit donc se frayer un passage dans des conduits respiratoires rétrécis. C'est ce passage forcé de l'air qui fait vibrer les tissus. C'est le ronflement. Les bruits de ronflement sont d'intensité variable, mais peuvent aller jusqu'à 100 décibels, ce qui correspond au passage d'un camion.